Takhuktei bukhurok. Poila no thangnai kotor subra Jisu Kristo ni mung kahambai norok jotono Easter Sunday ni kha kahamtei chiba yapharo. Chini sumsok ni mazrano Jisu Kristo boni sago rujui nakha. Tei boni sakno chini bagui barogiri kha. Osai okrarok bai Pharisai ro Jisu no buthari paikeno boni kothma kaham pirmani hamya hamrumani gthirongno mothangmani tei kabangma samung khlai tongmarok bebagno komori mathangbaini hinai wansok laimani phiaba gthini habar Jisuno romai naragi manliya elembago sajakma haino bo salthamni salo thangai basakha bo gthino mesen kha tabuk bo mol brum brum kathang Jisu Kristo gthino mesenai thangai basamani salnono Easter Sunday hinai palaijago phaidi hinge bathong sake sukrubai khanai neleyana Osai okrarok bai Pharisai rok Jisu Kristo no potham chaya phunugui cross sakao khasilaikha potsake bo sumso ganang borok no hamjago potnoi bo sabat salo hamyarok no hamruo potham bo sak no kaitoni sajla hnai gosiu tabuk naidi bo bahaike thikha kebo borok Jisu thima haike thine detong bo thifru noka Felix saka phirang ro kokha hayung gonangei ha klei sana chengkha borok bono bosoi hai chenglai ganang busu chambuk bai saprak laikha boni bahano kijikha aboni yagolo borok bono busuni moto khorogo thubru laikha boni bsaknai thirok yor khlai tongbaikha bono sopre laikha tei cross sakao khasi laikha phiaba aboni ulo cross sakao Jisu hai hinai sakha ani kaitor tamungui nang ana khibilang tei bo hai hinai bo sakha paisukha au aboni ulo bono simalongo phobui rilaikha phia kaito salni aipropromo borok simalongo thangai naikhe Jisu ni mang gthino nugilia bo aro kreikha bo thangai basakha Jisu gthini thangai basawi tabuk bomol brum brum kathang Jisu Kristo sawo ang kathang tongma haino norok bo kathang tongnai abo busuk khatungmani kok phaidi kaito no loblainai tamni hingke bo ongkha kathang kaitor jeng o sungsaro chini mangma berawi kalangphru sungsaro mokol kholobmani chukna hause jeng mokol ma phioginai जोंबो Jisu Kristo bai baksa mol brum brum kathangke tongnai rum bijabni berem remcha ni batang tangsi sawo जों naikhe nugo Jisu no gthini mathangei ti sanai kaitoni phola norong bisingo tongkhe hake Kristo no gthini mathangei ti sanai bo norongni bisingo tongnai bini phola bai norongni bsak thiblang no bo mathangnai khajane takhuktai bukhurok Jisu gthini thangai basamani salni aipropromo Magdalani Mariam bai tei khoroksa Mariam mangkhornaine hnai thanglai borok kaptetei Jisu no naina thanglaikha tamni hinke Jisu thimani borok mokol bai thangnukjak borok Jisu no simalongo phopmani bunukjak borok obo bunukjak simalung muthupmani abo holongdap kotorma girogowi muthupjak borok nukjak Jisuni mangkthei kebo khogoi tlangai mayatei simalungo silbui murugnai rokno aro murugoi tonmani borok afro wansok laikhana Jisu tei hamyarongno hamri phaiglakha Jisu tei gthairongno mathang phaiglakha Jisu tei soijomni samung khlai phaiglakha Jisuno tei nuglakha hanai tamni hinke bo thika tei phobjakha elembago naikhe sing nugo mathai simeni kothma kaham berem 24 ni batang tangnai chimi tangdogo aro asomsa bangla korom sawi phaikha subraini suwari khoroksa chuk nahani ongkhorui phaikha hake a holongdap girogoi
noroi asaka o asukha bini bwsak chungmabo nokha philikma hai ri chumrok phurmabo kothor kwsap hai a muruknai rok bono nugui belai kirijak laima bagui kleibrawi kwtui hai wngui thangkha a swari bwrui rokno hai hinui saka norok ta kiridi ang sawi mano norok kroso kanta bujangnai Jisu no naitugo bo oro kwrwikha bo sama haino bo mathangui tisajakha faidi nei faidi oro no bono mokholmani bo aro kwrwikha bo thangui bachakha kwtui bono romoi nargui toni manliya bo thwimung no mesenkha omono jottoni slai kotor kothoma o sungsar waisa phano khwnayakho bo wngkha mwthangnaisa kaitor Jisu no poito khlainai rok bo haino thwifano thangnai borok mol brum brum Jisu Kristo bai baksa chukno hao tongnai hambai Easter Sunday ni salo kaitor chung jotono katal ka hamar thung amen.